Федералон центримӕ ӕмгуыстад, паддзахадон программӕтӕ, национ ӕмӕ инвестицион проекттӕ. Ацы ӕмӕ ӕндӕр ахсджиаг фарстатыл ныхас цыд хицауады ӕмбырды, амыдта йӕ премьер Дзанайты Барис. Ӕрдзырдтой веб-стъӕлф РФ-имӕ ӕмгуыстадыл. Республикӕ ӕмӕ паддзахадон корпораци цӕттӕ сты иумӕ кусын цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарад, транспорт, туризм, ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынад ӕмӕ ахуырады къабӕзты. Дзӕуджыхъӕуы электротранспорт комплексон модернизацийы федералон программӕмӕ бахӕссыны фӕдыл ӕмбӕлгӕ гӕххӕттытӕ арвыстой Мӕскуымӕ. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой туризммӕ, бӕстӕйы хицауад кусынц грантты проекты райрӕзтыл. Гӕнӕн ис ӕмӕ дзы Цӕгат Ирыстон дӕр архайа. Ӕмбырды архайджытӕ ма дзырдтой туристон комплекс Мамысоныл дӕр. Ныртӕккӕ нысан кӕнынц фӕндаггон балцвӕд. Ӕмбӕлгӕ гӕххӕттыты райрӕзтыл архайынц инженерон коммуникациты фӕдыл. Ныртӕккӕ зынгсирвӕзтӕй тӕссаг рӕстӕг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ хицауады сӕрдар Дзанайты Барис фӕсидт районты сӕргълӕуджытӕм, цӕмӕй уавӕрмӕ сӕ хъус дарой.